Lampui bak hi chei pel thei naw ni lai hi. Ei hriet seng ang lampui hi ei zuk en chun an mam pura. Ana chu up down ni ta mani chu lai. Victor Rest Farm hma lai hin ka ngir a. A tuhin HYA Muolvaiphei branch hmalakna in repairing ngai fe mek a. Ni khat ni khan ei hril kha, mipui a donation dun chu ei hlawtling naw ding a nih tia. Nang charin am hi lai hi hma an lak tlan thei a ti kha ei nei ti a la hi. An sawi lut lut le. Exer lak ngai thak lo hi, a insawi hleu hleu el a ni ti chu ngai ka. Nang charin am hi hma an lak dan le an tum dan hai hohlimna nei ta chu zoa finishing pha le a tharin ei cover nawk ding a nih. Pil hi chu an vur sa khawp el a, hi a chunga ei tan ta ding ni si naw a. Hi both side an thaw ding ni awm tak a na. An sang hiu hiu khawp el. Tuhin chu zie um ta ding a hei ngai phawt ei ti. Hi ngai hin phur hai ei tan an tam a ni chu. Lampui hi black topping ṭha tawk an naw chun tlo naw nga tei ti sa ni kha. Ei fe ma lam khan video chu tawi te cover ta hi. Tuhin hotupa Hmangaisang Varte, Secretary HYA Muolvaiphei Branch, ei hma ngir a, ieng ang chara hmalak am an tum a, iengtin anga, iengtin am hma an lak a ti kha report tawi te mi sim pek si, nei pek sin ṭhang a ti. Aw, hi lai lampui hi fur si te zuk tlung tak tak hmain a lampui hi se ta bek bek leiin hi ei MLA pu ei zu bik ṭha a, single balu bek mi sung pek rawh, a ṭhat nawna zuol kai hai ei tia. Single balu ringawt chun a mi dei ding ei hriet naw leiin hi pil a rengin pil, a sietna lai zuol hi zuk vur hmasa phawt ei ta. An sang thei ang takin vur phawt ei ta, chu zoa chun single balu vur nawk a, road roller-a inrawt nam tir vawng ei la tum a nih. Vawisun hin a sin ei vawi khat ṭanna chau a nih. Hi lai hmun khat a nia, saw tieng baby home tieng pang sawn tu sawn ei thaw mup mup zing bawk a nih. Chu chu tuta ei hmalak tum dan tak a tlangpui hai ei zuk hril ni raw se. Aw le, lawm um e, tu hmalatu hai kha in inhril der naw, tu ham an le vawisun hi. Aw, hi HYA Muolvaiphei Branch-in hma ei lak a. Ei MLA-in a mi hril hmu danin a nala a side drain hai khawm lo rut ṭha inla, chu chun single balu a ṭul ang ang ei vur ding a nih a mi tia mi hril hmu leiin. Vawisunin JCB pahni le tipper pahni ruiin HYA Muolvaiphei Branch hmalaknain ei siem mek a nih. Tu hi vawisun ei sin ei ṭan ni chau a ni lem a nih. Hi neka nasa in la thaw pei khawm ei tum pei bawk a nih. A va mawi em em de aw, HYA motor thil ṭha thaw nun dan mawi tlawmngaina. Hi ta, hi sunga mi vawng a ni leiin hi, in thil thawna ropui ei hei ti khawp el a. In thingpui dawnna man ding khawm ei pek el thei cheu a nih. Lawm um ngawt a ti, thingpui dawnna man ding hi chu most welcome a ni zing a nih. Mi tu el khawm mi public hai khawmin. Hi lai lam hung hraw le lo hmu hai khawmin. Thingpui man ding, theitui man ding ti hai kha chu. Ieng lai khawmin kawt lien tak an hawng a nih. Pe nuom hai ta dingin. A ṭha ni kha kha in kain khawmin maw. Entirna dingin theitui khawmin, pawisa khawmin ei pek thei vawng. Aw, an pek thei vawng a nih. Entu chu chu ei welcome ding a nih. Entu hai ta ding khawmin. Chu chu mi lo hripui inla. Ei ṭhang theina chi tum tum a um a nih ti kha hre tlang ei tiu ti chu. Kan hang hril nuom a ni e, kan lawm e. Lawm um e. Aw le. Sulai kan interview khawm ei en ta hi dingin, nawrnam, pil an vur sa hai, JCB-in nawrnam, nawr rulna sin a thaw mek a. Nakie tai thil tak ang khan hi JCB pakhat hi HYA Muolvaiphei Branch-in a tum a nia. Pakhat ruok chu MLA Pu Saikot Assembly Constituency MLA Pu Paulianlalin a tum niin an hril a ni hi. Hi a ngai sanga an thaw vawng a, a chunga single balu an sung a ni chun. Inhawi deuin ei tlan ve thei tei ring a ni chu. Ana chu tuta mi hi a lan nam char naw a. Ei hmu dan a hin. Hi lai inrul thapa an nawr zo pha le chu ieng hai side drain hi automatic-in hung um thei a ta. Hi, tuta JCB ei hmu char a hin chun chu duthusam chun chu. A la hei inrul naw deu a. An nawr a rul ding a hei ngai ta hi. Voi khat dang JCB pakhat hi HYA Muolvaiphei Branch-in an tum a, pakhat hi MLA puin a tum nia hriet a nih. Hi lai hin hotuhai nuom a, iem hril nuom dam an nei am? Tawite hun hei pek ei ti maw. An inṭhung khawm rum a hotuhai. Motor lien tam taluo a, maw, lai chu tlan rawn taluo a. Lai an sung ta po chu hi. JCB hin a hei nawr ruol a. Iengzat char am an sung ding ei hriet naw. Nakie tai hmu tak ang an motor inlawn chu, iengtin lai khawm chawl lo a ni leiin, hi lampui chu uluk a ngai a nih.